Царды фӕндӕгтӕ алыгъуызӕттӕ вӕййынц, адӕймаг дзы кӕцы равзары, уым та хъуамӕ ныууадза йӕхи сӕрмагонд фӕд. Фӕцӕрын ӕмӕ азтӕ батонын диссаг нӕу, сӕйраг у, ӕмӕ дӕ царды цы фӕндаг равзӕрстай, уым цы сарӕзтай, хорзӕй ӕмӕ дын цы бантыст. Визӕртӕ хорз нысанар телекӕсджытӕ абон нӕ алӕвӕрды уазӕг у милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сӕргълӕууӕг Плиты Игорь. Игорь райгуырд Знауыры районы Приневы хъӕуы. Фӕрнджын бинонты хсӕн йӕ ныййарджытӕ уыдысты куыстуарзаг адӕм, се гъдауӕй цӕвиттойнаг уыдысты сӕ кӕстӕртӕн сӕ цыппар хъӕбулы дӕр, цайдагъ кодтой царды хӕрзиуджытыл, уыдон дӕр сӕхиау уыдысты куыстуарзаг. 12 ази онг хъӕуты Приневы хъӕуы уыцы рӕсыдысты мӕ сойбонтӕ дӕр скъоламӕ фыццаг уырдӕм бацыдтӕн. Фыццаг къласӕй фӕндзӕм къласи онг уым фӕдӕн ахуыр. Кӕд ахӕм стыр хъӕу нӕ уыдис, уӕддӕр адӕм бирӕ уыдис, ӕзаг уыдис хъӕу. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг нӕуӕг алкӕцы хъӕу дӕр афтӕ уыдис. Куысты цыдис алы хуызӕн хъӕуы мидӕг чи куыста, вӕнбойда уыцы куыстаджы фосдарды куыст кодтой, зӕххы куыст кодтой. Ну, Здараушы куыстытӕ мидӕг хайад истой мӕ мад мӕ фыдӕн ӕххуыс кодтон ерын гыццыл сывӕллонмӕ кӕйон йӕ бувӕйын бойдо хӕвийон ӕххуыс кӕнын бойдо уӕддӕр къухфарӕг кӕнын хистӕр кӕстӕрджы уыдис зыдтой махӕй зыдтон хистӕр лӕг уый уӕд коммӕ кӕстӕр хъуамӕ уой сыды зӕгъой хъуамӕ ӕххӕст кӕной стӕй уӕд Хистӕр адӕймаг дын исты, ну, замечание исты загъта, нӕ, уӕд ӕй исыс дӕхимӕ, уый тыххӕй мӕ йӕ куы нӕ райсай, уӕд стӕй хӕдзармӕ басайджын ӕмӕ дын уым ноджы ӕвзӕрдӕр уыдженис. Тыххӕй мӕ дӕ мадмӕ дӕ фыд ӕвзӕрдженис мӕ дӕ уыдон ноджы бафхӕрджысты тынгдӕр. Ахӕм ӕддӕудысты. Мӕ-иу хистӕр загъта, уый алхатт дӕр ӕххӕст кодтам, кӕд фӕнды коммӕ кӕсыны хъуыддагы мидӕг исты дын басума кодта, фӕнды дӕм нӕу исты фӕхыл кодта кӕнӕ стӕры, уӕддӕр уже иннӕ хатт афтӕ нал бакӕнджын. Ахуырджы хорз цыдис. Ерын цъус уыдыстӕм. Мах шалмӕ фӕнджӕм кълас у фӕдӕн, стӕй ӕхсӕзӕммӕ горӕтмӕ растдӕр, фӕлӕ хъӕуты Цъусӕй уыдыстӕм къласы ртӕй кӕнӕ цыппорӕй уыдыстӕм, афтӕ мӕ гӕнӕн алы бон дӕр ма фӕрсуй. Алы бон дӕр хъуамӕ дзуапп кӕной, куыдфӕнды дӕр мӕ дын дӕр гӕнӕн нӕй хъуамӕ ахуыр кӕной тынгдӕр. Стӕй горӕтмӕ куы рацыдтӕн, уӕд дум уже 30 ӕнгты куы уыдыстӕм, уже уӕд стӕр рӕстӕг ды сӕрибар ис, фӕлӕ ам нӕ, ам ахуыр кӕныс, махуыр кӕныс алы бон дӕр. 12 азмӕ куы сыхӕст уже шестой классмӕ хъуамӕ базыдтаин уже хъӕуы адӕм сывӕллӕттӕ джиос нал уыдис. Восьмилетка уыди нӕуи дӕр. Астазон скъола уыдис мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ уыйас нал уыдис. Кӕнӕ мӕ моджы начальниктӕ уыдаиккой, фӕлӕ мӕджы начальниктӕ баззадысты. Фӕлӕ та горӕтмӕ рацыдтӕн, интернатмӕ бацыдтӕн. Ам мӕ ӕхсӕзӕм къласӕй ам фӕдӕн, интернат фӕдӕн ӕз. Ну, ам дӕр сӕрӕй куы рбацыдтӕн, уӕд Дӕ мӕ дӕ фыды сур дӕ, дӕхи хъӕуы дӕ, фӕлӕ мӕ сӕрӕй зын уыдис. Ну, ахуыры хъуыддаг нӕ, фӕлӕ просто обстановка уӕддӕр ӕндӕр бынат, ӕндӕр редактор, стӕй ӕхсӕвон къуымӕ уой, уӕд дӕр уыдис афтӕ. Ну, строгий дӕр уыдис уыцы хъуыддаг. Фӕлӕджы ахуыр дзӕбӕх уыдис афтӕ. Ахуыргӕнджытӕ уыдысты тынг, уыдысты афтӕ, хӕдзары тынг мощный ахуыргӕнджытӕ уыдис. Алыгъуызон секциятӕ уыдис. Ӕддӕмӕ сӕ никуыдӕм хъуыдис, фӕнды хъӕбысӕй хӕссынӕй, фӕнды хъазты алыхуызы спорты хъуыддаджы, ну, алчидӕр чи уыдис, афтӕ. Куы мӕ фарстой, уӕд ахуыргӕнджытӕ, уӕд ома шимикӕнджы скъола куы фӕуат, уӕд кӕмӕ шы плӕнттӕ ис. Мӕ чи сызырдта, чи сызырдта, фӕлӕ зӕгъын, Золкъон ӕфсадмӕ ссӕуы. Мӕстыйы фӕстӕ зӕгъын, дарддӕр архайджынӕн институтмӕ бацӕуын, дӕр ронмӕ мӕ профессор хъуыды кӕнджынӕн. Тыххӕй мӕ ерын хъӕуты дӕр уыдтӕн, фӕлӕ махмӕ афтӕ уыдис. Мӕ ӕфсады цы лӕг нӕ уыдис, уый мӕ ӕндӕргъуызон ссӕстӕй кастысты. Уый лӕг нӕ уыди, ахӕм ныхасӕй. Мӕ дзы куыд лӕгмӕ нӕлгоймагмӕ сымбӕлы фыццагдӕр Олайы къуымы ӕфсадмӕ де фсӕддон хӕсты хӕст кӕной мӕ стӕй сымӕ стӕй дарддӕр дӕ хабӕрттӕ кӕн. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕм ӕрсидтысты Советон ӕфсады рӕнхъытӕм. Йе службӕйӕ ахаста Севастополы рдӕм денджызон флотмӕ. Йе мбӕстагон хӕс сӕххӕст кӕныны фӕстӕ ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕмӕ бацыд кусынмӕ милицимӕ. Милицийы кусгӕйӕ йын феххуыс ӕфсӕддон службӕйы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ цӕттӕ уыдис цыфӕнды зындзинӕдтӕ аиуварс кӕнынмӕ дӕр. Ӕфсад дӕр нормально мӕнджы мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис. Ӕз даже это кодтон, зӕгъын, мӕн амосы хӕст ӕмӕ сызмӕстӕ куы нӕ уыдаид, уӕд Биос мӕ зӕрдӕ ссыдис, мӕнӕ росад дӕр мӕ нӕ фӕндис россаг. Сӕндорддӕр ма очохур кӕнджынӕн мӕ фӕстӕмӕ мӕ кораблмӕ чайджанадорддӕр службо кӕнджынӕн, фӕлӕ ам дӕр нӕ сабыр кодта, нӕ сабыр кодта мӕ. Кростӕн нал астӕн, мӕ уд мӕ фыд амысты Гилдӕр бинонтӕ стӕй хосроххӕсчӕ омӕ кӕмдӕр службӕ кӕнын дӕр мӕ нӕ фӕндыдис. Раст дӕн. Фӕстӕдӕр Ирыстоны сӕрмӕ сау мигътӕ куы ӕмбырд кодтой, Гуырдзыстоны лӕгмартӕ Хуссар Ирыстоны горӕттӕ, хъӕутӕ ӕмӕ районтӕм куы бырстой, уӕд уыцы рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Райдиан йе сконды кӕд 13 адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ уыд, уӕддӕр сӕм фӕстӕдӕр адӕм цӕвын райдыдтой, уымӕн ӕмӕ адӕмы хсӕн сӕ авторитет рӕзт ӕмӕ сӕ нымӕц та кодта фылдӕр. Се хсӕн уыд ӕнудӕсаздзыд лӕппу Плиты Игорь дӕр. Стӕй ардӕм баззадтӕн ам Дубовкайы, ну, баззадтон уымон, джисы уымон сарӕзтой. Мӕнӕй дӕр афтӕ уымон, мӕ Москвайӕ раздӕр нӕ сарӕзтой, ола 87 азы сарӕзтой мӕ. Уже ном афтӕ хъуыстгонд уыдис организаци у, отряд у. Мӕ фынӕй молодой лӕппу, мӕ фӕндыдис мӕ, фӕндыдис мӕ мӕ царды посттӕн службӕ кӕнынмӕ тихрей уыдысты, мӕ нобор уыдис мӕ мигӕнӕн дӕр донхъомӕ радтой мӕ уый тыххӕй истой. Ну, ерын куы приём прием куы вӕййын байдауа цъус дӕр, уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдис мӕ бирӕ адӕмы истой, афтӕ бирӕ адӕм райстой. Стӕй мӕ Торудисмӕ дӕр службӕ кодтам. Мӕ зыдтон, кӕдӕм сӕуын. Бацыдыстӕм, молодой лӕппутӕ уыдыстӕм, акодтой нӕ Сӕчыхъӕумӕ мигӕнӕн исынмӕ, форма исынмӕ, афтӕ усрын. Ацыдыстӕм мӕ тихӕй дарддӕр байдыдтам службӕ кӕнын. Усран дӕр уже стӕй ӕвзарын райдыдтой афтӕ спецвзвод дам саразӕм, Гӕзаты Вадим мӕрдты рухсагӕд уыдисӕн зӕронд кусджытӕ уыдис спецвзводмӕ дам ноджы иу саразӕм, афтӕ постоянно чи тренировка кӕндженис. Мӕ тедецусуйӕн бахӕс кодта, уымӕн лӕппуты тренировка кӕнмӕ. Чи стӕй равзӕрдженис, чи равзӕрдженис, уыдон чи равзӕрджысты ахӕм кӕджы искӕ, кӕджоджени гӕнӕн бакӕнын уышы спецзуд. Мӕ ӕз дӕр сусуйы зудмӕ бастӕн, мӕ. Байдыдтон тренировкӕ кӕнын. Знаг горӕтмӕ куы бырста, уӕд Игорь ОМОН-ы лӕппутимӕ ӕнӕмсӕр хӕсты сӕ ныхмӕ кодта удуӕлдай тох. Оперативонӕй цыдысты сӕ сӕр тынгдӕр кӕм хъуыд, уырдӕм, ӕмӕ-иу ӕрлӕууыдысты иннӕ хъахъхъӕнджыты фарсмӕ дӕр. Разӕрбастӕ кусынмӕ нӕ ӕвӕччы хъуамӕ кусай зӕрдӕбынӕй. Дембол хъуамӕ дембол, дембол уӕхс хъуамӕ хатай кӕдфӕндӕр ма сӕйраджыдӕр та дембол хъуамӕ дӕуӕй ӕвӕра ныфс. Уже дӕхи сӕр хъуамӕ бавӕрай, дӕхи удӕй хъуамӕ бавӕрай усе. Усе хъуыдымӕ иджы гуырысхойаг мосо. Мӕ Эди дӕр афтӕ 92 азы дӕр текӕ лӕууыдыстӕм ӕвсирон дӕр. Афтӕ баззадысты лӕппутӕ. Таймӕ просто афтӕ фӕстӕмӕ рашӕуй и сӕ цӕуд нӕ хаста. Гуырдзы йӕ дӕр-иу нӕ Шолдӕр къохсӕфы раздӕр уыдысты техникӕйӕ дӕр уыдонмӕ БТР-тӕ, БМП-тӕ куыд махмӕ ӕрмӕстдӕр автоматтӕ, централтеттӕ ӕвсидӕртӕ уыдис иумиагӕй сисгӕйӕ вообще ирӕттӕ. Мӕ хайаддӕр афтӕ лӕууыдысты, кӕм лӕууыд, кӕмдӕриддӕр лӕууыдысты, уым сты цӕмӕй раздӕхой фӕстӕмӕ, уыцы бынатӕй раздӕхой. Уый тыххӕй хъуамӕ хъуыды кӕной, стӕй куы рацӕуын уырдыгӕй, уӕд хъуамӕ стӕй жуапп радтон. Владимироз сӕмӕ рацыдтӕн уый тыххӕй. Мӕ кӕд хӕсгӕйӕ рацыдтӕ, уӕд ын дӕр у, фӕлӕ просто афтӕ рацӕуай дӕ позицийӕ, уый дын нӕ план кӕны. Текы мӕнӕ Тъбеты дӕр афтӕ. Тыххӕй мӕ адӕймаг раз аше формоз кодта, мӕ аше куыст кӕнысы, уӕд чи тӕппуддзинадӕн бынат хъуамӕ ма уа. Нӕй гӕнӕн афтӕ мӕ дӕ адӕм адӕм де мбӕлттӕ дӕ ныфс ӕвӕрынц мӕ цӕды фӕсайдтой. Мӕ мах та ерын размидӕггаг мидӕггагон знагимӕ тох кӕнӕм, тох кодтам, уӕд нӕ фылдӕр хъуыдис кӕрӕдзимӕ ӕмуддзинад ӕвдисын. Кӕрӕдзи фарсмӕ ноджы тынгдӕр хъуамӕ лӕууыдаиккам. Уый тыххӕй мӕм фыдбылызмӕ алы бон дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Мӕ уыцы бонты, уыцы бонты кӕдфӕнды дӕр дысфӕн дӕр сыдоид, кӕнӕн иунӕгӕй дӕ иунӕгӕй уыдоиз, мӕ лофтӕмӕй дӕр отымбыл уыдоиккой. Нӕ, нӕ, нӕ диссаг уыдис. Ерын алкӕмӕ дӕр телефонтӕ ис мӕ уӕддӕр адӕймагӕн ӕвӕрын байдос, фӕлӕ йӕ телефонтӕ нӕ уыди, фӕлӕ-иу куыд базыдтам, афтӕ зӕгъӕм, лӕппутӕй чидӕр исты криминалный структурӕтӕ криминалный элементтӕ чидӕртӕ ӕрхъула кодтой мӕймӕ чидӕр мӕ фӕйнӕрдыгӕй къӕпп кӕнынчы Пойдуя уже февзӕрдыстӕм. Мӕ фенын кодтам, ос лӕппу иунӕгӕй нӕу, мӕнӕ форсмӕстӕм, мӕ мохмӕ афтӕ бавналӕгӕй нӕу. Нӕй гӕнӕн. Мӕ йӕхиадӕй афтӕ баззадис, ноджы йӕ куы вынысай, нӕ, мӕнӕ дӕу тыххӕй лӕппутӕ рацыдысты, дӕу тыххӕй бакуыстой зӕрдӕйӕ, мӕ уӕд уже дӕхицӕн дӕр сос рӕстӕг сӕуы афтӕ, куыд фӕзӕгъынц, вырабатывается уыцы чувствотӕ де мбӕлтты рдӕм. Куыддӕр хъуамӕ сӕ фарсмӕ лӕууой, уыдон куыд сты, афтӕ. Ахуыры ӕмӕ куыстӕй дарддӕр адӕймаджы фӕхъӕуы бинонтӕ скӕныны сӕр. Ӕрмӕст уӕд вӕййы бирӕ амондджындӕр Игоры ӕмӕ йӕ цардӕмбал Гаглойты Беллӕйӕн Хуыцау балӕвар кодта цыппар кӕстӕры. Цыппар сывӕллоны хъомыл кӕнынӕй нацийӕн разамынад кӕнын ӕнцондӕр у, фыста Уинстон Черчилль. Ӕмӕ кӕд ӕцӕг уый рог уаргъ нӕу, уӕддӕр архайынц Ирыстонӕн аккаг хъӕбултӕ схъомыл кӕныныл. Сӕрдынболимӕ сӕрын стӕсозы стӕсозы сӕрӕн 2000 озӕрымӕ. Кусгӕ кӕны институты, преподавать кӕны историяйы кафедрӕйы. Астӕккӕ ис хӕдзары, ис нын гыццыл кӕстӕрмӕ ӕмӕ кӕсы. Гыццылӕй фӕстӕмӕ сӕ дарын цыдӕр фӕлгӕтты мидӕг. Кӕстӕрты кӕс фӕлгӕттӕй сын ахизӕн нӕй. Афтӕ схъомыл афтӕ сӕ хъомыл кодтон, ну, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд хъуамӕ уа, лӕгдзинадмӕ гӕсгӕ куыд хъуамӕ уа, закъонмӕ гӕсгӕ куыд хъуамӕ уа, хӕстӕртӕ сӕ амыдтон. Мӕ ерын сӕм куы бакӕсын, уӕд хъуамӕ йӕ уже шастайӕн боруй рост аразынчпи, рост нӕ кӕнынчмӕ алчидӕр йӕ бынаты ссары. Игорь цал ӕмӕ цал хӕстон операцийы райста хайад, хъӕбатыр патриот лӕппутӕ ӕмрӕнхъ лӕууыд тӕссагдӕр бынӕтты ӕмӕ хъахъхъӕдтой сӕ адӕмӕн ӕнцойад, куыд ӕддагон знагӕй, афтӕ мидӕггагон фӕтхалджытӕй дӕр. Йӕ хӕс йӕ раттӕг адӕмы раз цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кодта, уый тыххӕй Плиты Игорӕн лӕвӕрд ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕ.